Угандӑра 1000 ҫухрӑма тӑсӑлакан нефть пӑрӑхӗсем хурасшӑн. Унта кирлӗ хатӗрсенчен ытларахӑшне Шупашкарти трактор тӑвакан заводра хатӗрлеҫҫӗ. Малашне икӗ республика пӗрле хутшӑнса ӗҫлес тӗллевлӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Уганда Республикин Раҫҫейри элчипе Мозес Кизигипе ирттернӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Угандӑран ҫитнӗ делегаци Чӑваш Ен ертӳҫипе тӗл пуличчен трактор кӑларакан заводсӑр пуҫне «Акконд» пӗрлешӳре пулнӑ. Мозес Кизиги Хӗвелтухӑҫ Африкӑри патшалӑхра типӗтнӗ сӗт нумай тунине, улма-ҫырла ӳстернине каларӗ. Пылак ҫимӗҫ хатӗрлекен фабрикӑра шӑпах вӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Апла пулсан Уганда Республики ку таварсемпе тивӗҫтерме пултарать. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ пухса Угандӑран килнӗ икӗ студент дипломлӑ пулнӑ. Пӗри халь пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ, тепри кардиолог пулса ӗҫлет. Элчӗ тӳлевсӗр те, укҫалла та пӗлӳ илекенсен йышне ӳстерме май пурри пирки те интересленчӗ. Хӑнасем тата Август Таябинка пӗрлешӳсене те ҫитсе курасшӑн. Мозес Кизиги Уганда ҫӗрӗсем пулӑхсӑрланнине, ҫавна май им-ҫам ытларах кирлине каларӗ. Кунта шӑпах Чӑваш Енри пӗрлешӳсем пулӑшмалла та. Пуҫлӑхсем икӗ республикӑн килӗштерсе ӗҫлеме пӗтӗм майсем пуррине каларӗҫ. Малашне ҫыхӑнӑва ҫирӗплетес пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.